buat mengusir nyamuk guys. Hening sekali di sini. Ini guys suasana tenda kita di malam hari ini. Kita di sini cuma berdua karena Bang Lego pulang duluan guys. Karena ada kepentingan keluarganya guys. Oke guys, jadi suasana malam ini sangat menyeramkan ya guys ya. Karena ada suara burung hantu yang sangat kencang sekali, dekat sekali kepada kita. Serem sekali guys. Karena sekarang udah malam sekali, udah berapa jam 10-an. Masih aman lah. Semoga malam nanti tidak ada gangguan-gangguan yang seperti lainnya guys. Bisa kalian dengar suaranya sendiri.